Kuv yog uas Suav Tsab Yaj, kuv yuav rov qab los tham ib zaj neej neeg pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tej me tub me nyuam sawv daws tau mloog. Zaj no mas yog kuv txiv thiab kuv txiv tus npawg. Yav ntuj puag thaum ub uas peb nyob rau yav qaum teb qaum Luam Phab Npas rov rau pem lub teb chaws uas yug kuv. Thaum ntawd ces kuv txiv thiab kuv txiv tus phooj ywg hu ua Suav Nchai no, nkawd yog ob tug phooj ywg uas zoo tshaj plaws li. Xyov yog muam yug thiab nus yug los tsis paub, tab sis mas kuv txiv hais tias nkawd yog ob tug phooj ywg uas zoo tshaj plaws, thiab nkawd yog ob tug nyiam cuab yij tshaj plaws li lawv lub zos ntawd. Ces hnov hais tias muaj ib pab yij quaj qhov twg ces nkawd ob tug ntawd yuav tsum xub xub mus cuab thiab mus nrhiav tej kaum roob kaum hav, hauv roob hauv hav, tej kwj ha kwj de. Yog muaj yij ces nkawd ob tug no yuav tsum mus ua ke li lawm, ib leeg ib tug yij. Ces mus cuab yij lawm li xwb lauj, mus tsheej ob hnub peb hnub mas rov qab los, mas nqa teb niag cov mus pw ob peb hmo ces tau yij ces muab yij coj los qha. Nkawd ob tug phooj ywg ntawd mas nkawd yeej ua ke nraim tas mus li lub neej xwb. Hais txog yuav ua liaj ua teb ces tsawg, qhov yog hav zoov mus cuab yij ntawd yog qhov ntau dua. Ua liaj ua teb ua dab tsi los tej poj niam me nyuam lawv mus ua lawv. Nkawd tsuas yog mus pib tau rau tej poj niam me nyuam ua xwb, nkawd ces tsuas yog mloog thiab nug tej kwv tij neej tsa sawv daws seb puas hnov yij quaj qhov twg xwb. Ces nkawd yuav tsum mus cuab kom tau txawm li ib tav su kev, ib hnub ke los nkawd yuav tsum mus. Ces pheej cuab mus cuab los ces muaj ib zaug nkawd txawm ua ke mus, mus txog ib lub hav ces nkawd nce nto saum roob, lub hav sab xis no ua cas nim no muaj ib pab yij quaj quaj pem tuaj. Lub hav sab laug tod ua cas muaj ib pab yij quaj quaj tod tuaj thiab. Ces kuv txiv txawm hais tias, Npawg, koj nim no mus cuab pab sab laug tod, kuv mus cuab pab sab xis no. Ces cov laus lawv cuab yij mas lawv yeej muaj raj tshuab ua tib si, tshuab seb yij nyob qhov twg ces yij teb. Ces npawg Suav Nchai txawm hais tias, Ua li mas npawg, kav ob pab dem ces nim no nyias mus cuab nyias ib lub hav, koj mus lub hav sab xis no, tso kuv mus lub hav sab laug tod. Ces txiv txawm hais tias, Ua li los ua li, tab sis mas cuab yij tas no ces rov qab los qhov chaw no, rov qab los wb sib ntsib ntawm no na, txawm los ntxov los lig los xij, wb rov qab los sib ntsib qhov no. Thaum cov laus mas tsis muaj foos li uas tiam neej tam sim no na. Cov laus ces teem caij ces teem caij xwb, mus cuab tas ces los nyob ntawd xwb ces tsis pom ces mam hu xwb. Ua li los ua li no ces kuv txiv txawm lawm mus dua lub hav sab xis ces npawg Suav Nchai ces mus rau lub hav sab laug. Ces kuv txiv lawm ces npawg Suav Nchai mus rau lub hav sab laug ces lub hav sab laug no mas nws tiaj tsawv, lub hav mas lub kwj ha mas tiaj tiaj na, tiaj ntxhab nplav pem los mus. Ces lub caij no yog lub caij ntuj qhua ces tsis muaj dej, yav nram qab nram mas dej kuj txias txias thiab tsis yav pem hauv ces nws tsis muaj dej txias. Ces mus tshuab raj ces pab yij ntawd quaj quaj pem hauv hav tuaj. Ces kuv txiv niag npawg Suav Nchai no txawm taug lub niag hav no mus rau pem. Ob sab kwj ha pem mas ntxhab ntxhab sab tid sab tid mas ntxhab ntxhab na. Tiam sis hauv lub kwj ha mas nws kuj tiaj tsawv, yeej tsis muaj cav tsis muaj dab tsi li thiab. Tsuas yog tej nyuag pob zeb mos ib pheej ntws los ces tej nyuag hav qhaus lauj, hav nplooj ntse lauj, yeej npos tsawv ua nyuag txias zias li ntag. Taug taug hav mus txog puag pem hau hav ces lub hav mus tws rau pem lawm. Pem ces txawm muaj ib co nplooj, ib co qhaus thiab. Lub pem ces txawm ua ib lub tsag, ua lub tsag rau puag saud lawm, ces mus tsis tau na. Ces yuav taug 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 hav mus yuav luag txog, cov laus hais tias tshuav li ob lub quav tsev ces txog pem lub hau hav ces ua cas tshuab tshuab raj na has, tug niag tsov cia li tawm plaws pem los lauj. Cia li tawm plaws pem hau hav pem los ces npawg Suav ntshai tsov no ces cov tib sam rau sab hav tid ces tus tsov tib sam rau sab hav tid nyias khiav nyias ib sab hav lawm, tsis nco qab khiav taug hav. Ces ob leeg ces nyias khiav nyias ib sab hav ces lub hav ntawd mas yog muaj cov ntoo uas peb pheej, cov laus pheej hu ua ntoo ko taus mas kab nrig xwb, ntoo ko taus mas dawb vog qhov txhia chaw, tu puav tu puav nyuag qhaus xwb ces koj tib plhaw rau sab tid kuv tib plhaw rau sab tid ces nce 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 khiav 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 ua nyuj nkag rau puag pem ntav toj cov niag pob zeb xaub xwb lauj. Cov niag pob zeb rov qab muab xaub ces pheej khiav pheej khiav pheej khiav ces pob zeb muab ntws rov qab los ua ke, ob niag pob tw los rov qab los sib, rov qab tsov no ces rov qab khiav lawm. Khiav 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 mus tsis tau li, mus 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 twb mus txog puag pem ib nta lawm. Niag tsov los tsov khiav sab tid os, yog khiav sab tid. Tsov khiav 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 puag pem ntav toj, cov niag pob zeb xaub rov qab los, ces nkawd rov qab xaub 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 los ces koj niag pob tw nyob ntawd kuv niag pob tw nyob ntawd rov qab tsov no ces rov qab khiav dua. Rov qab khiav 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 tuav tej nyuag qhaus tej dua puag pem ntav toj lawm, plas tes pob zeb xaub rov qab xaub los ua ke. Ces khiav peb zaug plaub zaug li ntawd ces tsis tau ces xyov yawg txawm xav tau tias ub tsis yog khiav li no, yuav tsum khiav taug hav pob no ces yawg cia li tuam phov, cia li khiav taug hav los lawm lauj. Los lawm ncaj qha ces qas yij qas tsig cuab yij mas xyov yij ua yij twg tsis paub li lawm. Ces xyov tsov ua tsov twg thiab ces yawg khiav taug hav los mus ces khiav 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 los ces thiaj li rov qab nce rau pem roob ces mam li los txog pem ces mam hu kuv txiv, npawg, koj rau twg os, kav tsij los no ces kuv txiv hnov qw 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 ces kuv txiv thiaj li los, los txog ces thiaj tias npawg, koj yij ne dua twg lawm? Tsis paub li lauj npawg, xyov tes yij dua yij twg lawm. Kuv hais tias cia koj mus pem ko tso, pem lub hav sab xis, kuv mus lub hav sab laug. Ua cas kuv txiv hais tias cas tsis cuab yij es mej los qw na? Yuav ua cas mus ntsib tsov mos? Yog cas ho ntsib tsov na? Mus txog, taug taug hav mus txog pem ces tshuav li ob lub qua tsev ces lub kwj ha kuj ntxhov tsawv ho muaj cov nyuag qhaus tej nyuag nplooj ntse tej, ces tsov cia li tawm pem ua lub tsag pem los ces tsis nco qab khiav taug hav ho, cia li khiav sab hav tid ces tsov khiav sab hav tid thiab ces tib cov pob zeb xaub xwb los pom, cov pob zeb xaub uas me me zoo nkaus suab zeb xwb tab sis mas cov ntawd mas koj mus tsis tau li ces tib sav rau puag pem ntav toj lawm pob zeb xaub. Ces pob zeb xaub tsov ces kuv los los ntawd tsov los los ntawd rov qab khiav dua ces khiav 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 ces pob zeb pheej muab xaub los ua ke ces mam li nco ces mam khiav los no xwb. Ntshai tiag tiag npawg, sim neej no xyov tsov los tsov ntshai ho kuv los kuv ntshai thiab ces tsis nco qab ua li cas li kuv thiaj li nco txog ces kuv thiaj li khiav tau hav los lawm xwb ces los hu koj no xwb. Npawg Suav Nchai mas tshee ua tsis tau pa li. Yog li no, txiv txawm hais tias yog li no koj yij pawv tas lawm thiab ces ntshe yij dim lawm lauj, ces kav chawj lauj, wb mus tsev lauj. No ces nkawd thiaj los tsev. Los tsev tau peb hnub xwb ces npawg Suav Nchai mob lauj, mob ces tshee nkuj nkaws poob plig lawm. Poob plig ces poob plig rau niag tsov, rau qhov tias lub roob no mas lawv yeej muaj tib tug tsov ntawd xwb, tsis muaj lwm tus tsov li. Tshuav tib tug ntawd mas neeg thiaj pheej pom taug kev tso quav tom tej kev lauj. Tus ntawd pheej taug lub roob ntawd mus mus los los xwb. Ces npawg Suav Nchai mob lauj. Ces no txawm kom txiv neeb txiv yaig tuaj ua neeb, ua neeb lawv pheej tias yog koj poob plig rau ib qho lawm na, thiaj mam li nco tau ces thiaj mam tias, yog kuv mus phoom tsov es tsov los phoom kuv es wb sib phoom es, yam no ntshe yog kuv ceeb rau qhov ntawd lauj. No ces thiaj li kom txiv coj nws mus ces coj lawv mus ces lawv mus hu plig. Lawv mus hu plig ces txawm hu yawg plig xwb txawm tsis hu tsov plig no lauj. Tiag tiag txoj cai mas yuav tsum mus hu tsov plig tas mas, kom tus tsov sawv mas mam hu yawg plig. Ces mus ces txawm mus hu npawg Suav Nchai plig tas ces cia li los tsev lawm. Los tsev ces los ua neeb kho thiab los hu plig tom tsev ces npawg Suav Nchai zoo lauj. Npawg Suav Nchai zoo lawm ces ua cas tau li xya yim hnub tom qab ntawd, lawv mus ua teb mus ntsib tus tsov, ua cas tus tsov yuag yuag, tus tsov mas mus kev mas mus tsis taus li, pheeb ntawm tej ntoo vau zoj vau zis lawm li. Thaum ub mas lawv cov laus thaud mas lawv tua phom mas lawv pheej hais tua phom Hmoob xwb, lawv tsis muaj phom plav li yav ntuj tom qab no, lawv tua phom Hmoob xwb. Muaj ib yawg txawm mus pom, txawm mus pom ces rho phom yuav tua, niag tsov no yuav tuag mus vau zoj vau zis xwb, kav liam txhob tua. Ces tau muaj li ntshe muaj 15 16 hnub li yav tom qab no ces nim no ua cas ib pab poj niam me nyuam lawv mus ua teb na, tau txoj kev no mas neeg mus ua teb mas yeej mus mus los los kev du lug. Mus mus na cas tus niag tsov tuag pw ntxeev kus tom kev, rau qhov tus tsov no yeej nyob lub roob ntawd thiab cov hav ntawd xwb ces tus niag tsov tuag ntxeev kus kaum hlev nyas tod. Ua cas niag tsov twb tsis muaj leej tua ua cas nws ho cia li tuag lawm. Tsov loj tsis yog tsov me na, cov Hmoob hais, Hmoob hu ua tsov nyuj laug no mas yeej luaj nkaus tej thav nyuj li na, tsis yog me, tsov daj ntawd cov thaiv nkawm na. Lawv cia li tuag tib pob ces lawv cov poj niam me nyuam lawv mus ua teb ces lawv pom tus tsov tuag ces lawv thiaj li los hais rau zej zog hais tias, tus tsov uas pheej tso tso quav thiab pheej taug taug laj tuag tom kev, peb ua teb los peb pom tuag tom kev. Ces cov kwv tij zej zog thiaj li mus saib, thiaj mus saib no, yog tus tsov ntawd tiag, ua cas yuav yuag ua luaj li. Teeb meem yog ua li cas ib sim neej no tsov tsis lam yuav mus tuag yooj yim npov as, tsov tuag aw los yog ua cas? Ces lawv thiaj mam tham tham txog Suav Nchai ces lawv thiaj tias, niag tsov no yog niag uas Suav Nchai thiab niag tsov sib phoom ntawd lauj. Lawv mus hu plig ces ntshe lawv hu Suav Nchai plig xwb, lawv tsis hu nws tsov plig ces nws tsov poob plig rau Suav Nchai os. Tsov poob plig rau Suav Nchai, nws tsov thiaj li noj tsis tau haus tsis tau, cia li, tsov thiaj li yuag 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 yuag, tsov cia li tuag li no lawm. Ob, cas nej mus hu plig nej txawm tsis hu tsov plig, tsis muaj neeg hu tsov plig. Nws tsov no mas nws tsov tsis muaj poj ntxoog thiab ces tsis muaj leej twg hu tsov plig, nws tsov thiaj li ntshai ntshai Suav Nchai ces nws tsov thiaj li tuag lawm. Sawv daws cav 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 nroo ntws tias, txij li no lawm yav tod mas yog ib tug tsiaj ua rau koj ntshai nej sib phoom mas yuav tsum mus hu tus tsiaj ntawd plig thiab tus tsiaj thiaj tsis ntshai yus, tus tsiaj thiaj li tsis tuag nawb. No ces zaj neej neeg ces los xaus li no lawm. Qhov ntawm uas nim no Suav Nchai thiab tsov nkawd ces los xaus li no lawm ces nyob rau ntawd rau ib ntus tom qab no, ces kuv txiv thiab Suav Nchai nkawd mus tua nas. Mus tua nas ces mus zov nas no lawm, ib leeg zov ib leeg zaum ib yav cav, cov cav siab tsawv. Teeb meem no yog xyov yog ua cas li pheej raug rau Suav Nchai xwb. Nkawd mus zov nas ces nej cov me nyuam nej paub cov nas ciav na, cov nas ciav no mas yus mus zaum zov nas mas nws pheej taug cav tuaj mas pheej tuaj xauj yus. Ces nws Suav Nchai txawm hais tias, nas no me heev thiab pheej tuaj xauj kuv ze ze ntawm kuv xub ntiag li, pheej ua li no tas mus li pheej quaj ntxej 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 no mas pheej los xauj kuv li. Yawg txawm nta yawg rab hneev, nta rab hneev ces muab tus ntiv taw, muab txhav ko taw xyab raws cav ces txawm muab tus ntiv, thaum ub mas cov laus mas lawv tsis muaj khau rau ne, taw pliab taw do xwb ces txawm muab txhav ko taw xyab ces, muab ko taw xyab ces muab rab hneev nta ces muab tus uas no, muab xib xub tso ncaj ncaj nkhib taw, twb tsis tias tso rau saud thiab, tso ncaj ncaj nkhib taw ces nas no tuaj ze ntawm no ces kuv tib hneev rau tiag, xav li no xwb. Ces nas ciav txawm taug cav nrad tuaj ces tuaj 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 ces tuaj ze rau ntawm yawg txhais ko taw ces yawg txawm muab xib xub tso ncaj ncaj nkhib taw ces tib nyem na has, xyov yog ua li cas li ces tib hneev nws ntiv taw xoo. Ob yau, quaj da luam poob cav nrov voog rau hauv. Npawg, txiv hais tias, ua li cas na? Koj tuaj raug nas los? Yuav raug nas qhov twg kav tsij los. Nrov voog qab cav taub pob kws dam tas rau hauv. Kuv txiv mas tsoo tsoo los txog, xib xub ntsia ntsees Suav Nchai tus niag ntiv taw xoo ces thiaj mam li muab txhais ko taw tsuj hauv. Txiv thiaj mam rho sib zog rho, rau qhov tias raug pob txha thiab ces xib xub tsis tshab ces teb tus niag rau taw uas ncaj ncaj ntawd rau hauv, mam muab Suav Nchai txhais ko taw tsuj hauv, kuv txiv mam li rho, rho tau xib xub ces yog zov nas tsis tsheej li. Nyuam qhuav mus zaum ib pliag xwb ces ua teeb meem li ntawd ces cia li los tsev ces lawv tham hais tias, cov me tub os, nej tua nas nej txhob ua Suav Nchai na, txhob ua Suav Nchai os, muab xib xub rau nkhib taw tib nyem ces xu ces tes ntiv taw xoo na. Ces ntoog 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 ces muab tshuaj qhwv rau ua ces Suav Nchai ko taw zoo. Ces dhau qhov ntawd ces tau muaj ib xyoos rau tom qab no ces npawg Suav Nchai mob lauj, xyov yog ua cas li, mob niag tsov los xyov yog mob tua raug ntiv taw los xyov yog ua li cas li, xyov yog tus nas na ua, nim no yog nws tus plig los xyov yog ua cas li ces cia li mob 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 ces niag Suav Nchais cia li tuag. Tuag ces lawv txawm hais rau kuv txiv hais tias, Suav Nchais tuag lawm, yog koj tus npawg koj tus phooj ywg ces koj yuav tsum tau mus tshuab qeej rau Suav Nchais nawb. Ces txiv tias, Ob, twb yog kuv tus npawg, niaj hnub cuab yim ua ke, niaj hnub mus tua nas tua noog ua ke, mus tham hluas nkauj mus txoj kev twg wb yeej mus ua ke a. Es nej txawm yog kom kuv mus tshuab, ob, li cas los peb yeej xam pom hais tias muaj koj xwb ces koj yuav tsum tau mus tshuab no ces txiv ua tsis tau tes ces txiv thiaj li mus tshuab qeej rau Suav Nchais. Tshuab qeej rau ces txog thaum uas nim no muab nim no npawg Suav Nchais dai rau pem ces, ob, thaum lub teb chaws, thaum yav ntuj thaum ub mas lawv tsuas yog muab ib lub niag tais kaus poom los yog ib lub niag xyoob daj xyoob dab tsi los kav liam txua lub nyuag tais ces lawv txawm muab cov niag roj npua laub rau ces ua tus niag teeb xeeb ces taws tso rau pem xwb, lawv tsis muaj fais fab, tsis muaj dab tsi li, ces taws lub teeb rau pem hauv siab, taws lub teeb rau thuam vaj kaum tsev no kom pom kev thiab rauv taws xwb. Ces kuv txiv tshuab tshuab qeej, ces kuv txiv txawm ua tav muag saib niag npawg Suav Nchais no ua cas nws npawg Suav Nchais lub niag qhov muag cia li rua los ntsia ntsia kuv txiv, ntsia ntsia kuv txiv ua cas lub niag qhov muag ci ci li uas yus sib ntsib kiag, koj rua qhov muag saib kuv, kuv rua qhov muag saib koj na. Thaum ntawd ib tag hmo ces ua cas kuv txiv saib na has nws npawg Suav Nchais txawm ntsia ntsia kuv txiv ces zoo nkaus li koj mus rau pem nws xam pem, mus rau tod xam tod. Kuv txiv txawm, Ua, sawv ces lawv, niag Suav Nchais ntsia ntsia kuv a. Ces txiv mas siab loj, txiv mas tsis ntshai li lawm. Suav Nchais ntsia ntsia kuv na. Npawg, yog hais tias koj tsis tau tuag sawv los seb, ua cas yuav tab kaum peb ua luaj li, koj tseem yuav saib kuv thiab yuav. Yog koj tsis tau tuag no ces cia li sawv los txhob tab kaum peb sawv daws. Tuag no ces tuag zoo zoo na, koj tseem yuav rua qhov muag los saib kuv thiab na yuav. Txiv cem cem li no ces sawv daws sawv, tus sawv dhia nraum zoov los muaj, tus dhia mus qhov twg los muaj, sawv daws ntshai lawm ces cov tswv tsev hauv niam thiab txiv thiab poj niam ces lawv thiaj li sawv los. Thiaj sawv los saib na, ua cas thaum lawv los saib ces nws qhov muag zoo nkaus li qe zus qe zus qe zus ces rov qab qe ntom nti li qub lawm. Ces lawv thiaj tias, O, txiv thiaj tias zoo li no mas tsis txhob cia ntev ntev na, tag kis xwb coj mus faus. Ces tuag thaum tsaus ntuj na ces tag kis ces lawv cia li mus txua txiag tsuag tsuag ces cia li lawv ua me ntsis kab li kev cai rau ces Hmoob pheej hais tias 4 moos, 4 moos ces mam faus tuag no na ces thaum ntawd tshav ntuj ntab ha luas ces lawv cia li coj niag npawg Suav Nchai no mus faus lawm ces zaj uas kwv huam los yog zaj neej neeg no ces los xaus li no lawm na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab tej me tub me ntxhais me tub me nyuam nej txhua txhua tus, zaj no mas yog ib zaj uas muaj tseeb tseeb li ntag, yog kuv txiv kiag na. Kuv txiv yog tus ntsib kiag, kuv txiv yog tus pom kiag. Qhov no tsis yog tias hnov luag tham xwb os, yog kuv txiv tham rau kuv kiag. Hais li no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej sawv daws ho tau mloog thiab, kom tej hnub nyoog los tsis txhob ntev ntev, tej hnub los tsis txhob ntev, tej hmo los tsis txhob ntev. Nej sawv daws mloog los ho kawm, ho tau qhia rau tej me tub me nyuam tej xeeb leej xeeb ntxwv lawm yav tom ntej. Kuv ntsib nej sawv daws li no xwb, ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.